Athe laso Lakshmi Bora abangke non abangke amethang asopi aphan abangke cherai thek, bang aso aphan abangke rai pi thekthe. Lake lapu pulo tangte alang Karbi Anglong kedo, Karbi alun kelun, Karbi alam kelun pen alangli thangta ilitum aphan akimi avedetlo. Apotsi non abangke apenan abe chedun rong. Atumi statement along setame, police statement along setame, non ke laso asopi aphan chinine pukok. Autonomous Council aphan seta choningrilo, athe ilitum Karbi pu atum anke rat atum ke kaita justice long nangji, justice long nangji, arjap thip nangji, arjap thip nangji pusi kaiketa puverlo. Setame laso akarjap thipji aphan non nelitum thek-am longlo, a victim ahem, alanglitum aphan theklong pen ke mekri klo prukset, alangli pai kachongdat chiklo jon adormaha 2000 vet pusi pu. La 2000 pen asopi aphan kepathekji kepareji aphan si alangli dada school along nangchetoidunlo. Setame alangli puthot ke lahai nongme kelongji kali, anong no si dokoklo, alanglitum ning dukpiklo. Lasi non abang ke arjap thip nangji, arjap thip nangji, rat atum ta hangjolo, lapen hamsang asong ta hangjolo, laso karjap thipji aphan, alanglitum phi chirui thekthedetji aphan, laso karjap thipji achiklo jon vang mo court le nanghangpo. Alanglitum aphan ke ini ta nanghangvekpo. Laso case aputhak ke achiklo jon vangpo ne, hopta vangpo ne, laso kehang along alanglitum ajakong kave kadure pen ajok mo dam thekthedet pulote komane ahamphang asong pu ta pu-omdedetpo, komane thekser reser abang laso aputhak along case cheparideng untha, alanglitum aphan keparjap thip thekji aphan, abang achiklo jon vang court kachehelat longji tovar abang ke Karbi Anglong Autonomous Council arideng alongsi dolo, lasi alanglitum aphan setame Autonomous Council keja kachari atum setame laso case along ardi pidunra kepachedan longji aphan alanglitum aphan kedam kevang kadokave setame rapdunpo pusi nelitum ahin pen choningri parpiklo lapen choningrilo. Lapen aparta non laso Lakshmi Bora pu abang, alang ke Karbi alun kelun pensi ko-an inong nam chethang klonglo. Setame non ke la alang along drum kethipdun pen danglok aben atum kadokave setame Lakshmi Bora abedunde ra ilitum Karbi aphan kachinghon pen la ilitum amuso ahokpet akangsai kelongji aphan alanglitum setame nangcherapdun nangji pusi nelitum ahin pen choningri parpiklo. Lakshmi Bora abang ke non chinine pukoklo, chinine pu angbong along ke nelitum kadokave theklong laplo, pura proof ke chini laplo. An henlo kado. Klem abitung atum aphan akero pilo. Pini nelitum Karbi Anglong Women Justice Bokajan District Committee pen ladak Deithor ahavar along nelitum nangkahumri ke lahenlo, kedamtang chinghon amuso ilitum Karbipi aphan inut keklem, teacher keklem a principal alangli ilitum amuso aphan mek langno, no langno keklem aputhak nelitum ning dukpiklo. Lasi nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum pen alanglitum ahem an nanghumrisi, alanglitum kesungvek ahemphu ahem an nanghumrisi nelitum pirthe alam akam an chingki chethan koson pensi labangso aputhak ilitum muso aphan kacherap pon thekji ma, matangte ilitum Karbi akhei aphan kachinghon pen ilitum ta kengkam kachejor ma, lapen labangso keklemvek a-culprit aphan ilitum kopusonsi labangso ilitum aphan nangkelang rem pen ilitum ta alangliphan setame kepasung thuji, matangte ilitum ta oklar kachehang thu thekji aphan nelitum ladak Deithor havar along nanghumrilo. Lasi nelitum kahumri dam ateng along pen nelitum kadokave alam chingki chethan longsi pini ladak Deithor Police Station along anta nelitum nangpalelo. Lasi lahai hai alangphan kepabon a-case ko-an nangdeng kopuson ma pu. Laso case arsikjit pen ilitum amuso aphan kachene kasonthot alangphan ta kepesung longji aphan, ilitum ta alar kachihui longji aphan ko-an nangdeng ma pu lahai hai case aputhak tame nelitum ta kelangji aphan si vanglo sitame nelitum ladak kevang ahut ke, sir abang chephophedetlo. Lasi nelitum chephophedet pusitame nelitum akam alam anke kechepachunji aphansi nelitum dak humrilo, pini le chephophe sitame penap. Sitame nelitum vangthuji lahai hai ko-an angdengsi ilitum aphan nangkachenek apot kepejok longji, ko-an angdengsi keklem ponji ma ke la nelitum abang atiri long pon nangji pusi nelitum ahin pen kengkam chejorlo. Meghalaya kethek abangso amen kopuson lapen apiso amen kopuson thanji? Lakshmi Bora pu apiso amen ke. Anke mek langno kechoklem vek abang ke principal lo, ladak Model College a principal. Deepak Bora pu. Te alangli abang ke ladak laso college along abang ke pining penang si ningkan 6 ne ko-an ni anjana. Tangte la principal si abang ke lapuson Prem Rong lapuson laso school aphan ko-an anong jumi buji nangji pen. Lake amutpi alam abang ke avepinlo, nongme ke okor ladak a school, ladak college pudetdetlo, lasi laso abangphu aphan ke pini laso college longdetdetlo. Lake Karbi Anglong a college non, Assam a college non, nahok a school along sitame laso than abang abang ke thanthedet nangpo, than amatsi longlelo, lapen nelitum ahin sodak pen alangphan pinremlo, inut lo than abangphu jongsi amethang asomar aphan lapuson a-op langno keklem rong pute, ko-ansi ilitum education aphan ahin nat aphrang dam theklang. Lasi nelitum ahin pen abang ke pinrempiklo, ningdukpiklo, methang aputhak ta, amethang asomar ahem chobi ponvek asonlo, alangphan lapu-an apran ke-endet ason atenglo. Alangphan aphrang padamji aphan tovar si pathek longlepinlo, pangtingkuklo, labang ke nelitum aning dukpiklo, lasi ladak okor pini laso college pu along kalilo. Nahok sitame alangphan ke dim long amatsi pek long alo, laso sakuri pen abang ke suspend vek nangpo, than vek nangpo. Nangli puji abang ke sakuri aphan chon laso kaprek case pabon nangnelo mate, kaprek kangsai si nangnelo pu lapusi nangli pudamji pu ma? Labang nelitum pudam nasi pumdetlo, kosonsi alangphan sakuri ingthan chot puchot kelo, sakuri ta ingthan nangpo, alangphan ke ahok akangsai ke lake law and order atum arideng si dolo, lifetime jail thapji thapmon, matangte pharsi pi pino, athe inut arta kavepin abangphan si angkor kangloklo, alangphan aphrang kedam longji aphan ke avepin amatlo. Lasi alangphan ke nelitum ahin pen abang ke pinremlo, alangphan ke nahok sita pachitevar un-epin aphansi kam klemvek nangpo sorkar pen sita ba law and order atum sita methang aron ateng ke chikipthip si klemvek nangpo. Non apor sodak nangtum kachesong apor, nangtum asong si chesong sa dima mate, agape asong aphan ta mena chesong do nangji pu nangtum ahin pen nangsi patang pu. Labang ke nelitum ke pini nelitum asong det le laso akam ke keklem chot, laso asai angdeng kedeng pon chot nanglelo, ilitum Karbi Anglong arat an ke Karbi pu ilitum Karbi avi do atum an abang ke laso aphuthak ke rong asor punon, ba hamphang asong punon, ma jok akethek kere ba ilitum Karbi pu atum an ke aphrang dam nangpo, pini me ke ka-o-or asonsi penap de ke ingsam thuri. Labang nelitum ahin pen chokchelo, lapen choningri parpiklo, Karbi Anglong arat asor an tame, labangso akam abang ke ilitum ahok akangsai kelongji aphan ke kengkam chejorvek nangpo. Lasi nelitum ahin pen choningri parpiklo, pini sokpun ame ason pakar ang abang ke chokchelo, penap penap dik sitame kaiketa. Ilitum sang nangnelo, kedamtang Sumila Ronghangpi pudam pulote, kedamtang Sumila Ronghangpi aphan sitame ilitum alomso ahutsi ilitum aphan ke chon propo chon jam jam chot pini arni. Kopi pusi ko-an angdengsi case kelelo ma, ko-an angdengsi akangsai pilo ma la ilitum thek an longdetlo. Pi apot ma pute ilitum kangduk hok asonsi nangmandetlo. Labang ke ning dukpiklo, lasi pini lasonthot atomo si pini ilitum methang hem thekup along ta nangle langkoklo. Lapusi ilitum ington nangnelo, pini lapu hang jojo le penap ke duklip nangji pu abang ke kalilo. Labang ke sang masi sang nangnelo, ilitum kadokave rong rup arat an hamphang asong an sitame, organization do-an sitame labang ke ilitum klemvek nangpo. Council aphan pi pachini. Council aphan ke kachiningri ke lahenlo, kadokave alam an ke nelitum rong asor pen sitame bor-ilo, hamphang asong pen sitame bor-ipiklo, lasi kedamtang an sitame laso justice abang nelitum longledet titilo. Lasi non kipu damji pu abang ke la Karbi Anglong det alam kalilo, kadokave along sitame lapuson ot langno keklem abangphu aphan ke pavirvek nangpo, lapen asakuri sita ingthanvek nangpo, lapen aparta kadokave ke nelitum ke jakong ave. Law and order atum si kadokave ajakong dolo po, law and order atum methang akam pacheklem nang, nelitum kehang nangji lake rat ilitum asai lo. Apotsi council laso arlo sitame lason otlangno aphan ke tovar pekpedet nangpo, dim klong pekpedet nangpo, laso sakuri pen ke pajutvek nangpo. Lapen aparta apiso aphan laso non mek langno kechoklemdet apiso. Lake Karbi Anglong along ko-an ne inut lungsepi, ko-an ne alangli nongnam kachethang klong abang lo. Laso nongnam kachethang klong ke ilitum Karbi ajoine pule pudam ta chok, pudam pulote. Non alang along, alang apenan abe kachidun rong abang ke nelitum ning dukpiklo, pi apotsi laso alam neli pudet ma le putangte nelitum kadokave statement long-etlo, athe laso Lakshmi Bora abang ke non abang ke amethang asopi aphan abang ke cherai thek abang, aso aphan abang ke raipi thekthe. Lake lapu pulo tangte alang Karbi Anglong kedo, Karbi alun kelun, Karbi alam kelun pen alangli thangta ilitum aphan akimi avedetlo. Apotsi non abang ke apenan abe chidun rong. Atumi statement along sitame, police statement along sitame, non ke laso asopi aphan chinine pukok. Lake nelitum ning dukpiklo, lasi nelitum kadokave record theklonglo non ta. Kosonsi laso Lakshmi Bora kaningje ma ke. Nelitum arjulongpetlo labang, nelitum ning dukpiklo, lasi laso Lakshmi Bora sitame Karbi Anglong abang ke nahok sita lun ta lun nanglo, lam ta than nanglo. Athe pi apot ma pute ilitum aphan non ke khei alongsi pavang rong. Karbi atum aphan ke pavir nang. Amethang aso abang ke reng nangpo alam lo. Lahai alun kelun, lahai alam kethan pen ale masi avedetlo, itum man kachopi pen ale avedetlo. Pini ke ilitum aphan nangpasung rong. Lasi nelitum puji pu abang ke non kedamtang jitu case pidetlo pulo. Pini media atum aphan sitame nelitum isi choningri ingtung. Case pidetlo pulo, case pilo pulo la nelitum ta isi ning thelo. O case le pilo pulote bang court aron ateng pen, law and order atum aron ateng pen ko-ansi akangsai piji ma ke lake nelitum ta chinidunlo, ba nelitum ta ning thelo. Sitame ilitum chelangdam sena kedamtang Longki Timung ta chokchedet pusi ilitum theklonglo kadokave aphan asita. Laso chokchedet pu along pen ilitum ta kadokave ta jakong chipidunsi alangphan jail kethap, jail kepon kadokave ta theklonglo sita ke chokche abang pulo apot ilitum ta kroyun nangkoklo. Jail le pondet sita, nahok le pondet sita. Lake alang kechokche pulo. Sitame pini laso principal lapu-an ilitum Karbi osopi aphan nangkelang pirem sitame nelitum abang ke jail kepon theklongle. Labang ke nelitum ning dukpiklo, alamthe si, alamthe si arjulongloklo, media athengno abang theklong ala. Lasi ko-an ahok ma, ko-an ahok himap ke isi confuse lo nelitum ta. Theklong atum do, ahok lo ma jail ponveklo ma. Lalo he. Lasi media atum aphan sitame choningrilo, nahok le laso principal kodak angdengsi jail kepon ma, kopunasi keledam ma la angdeng abang ke nelitum rat aphan, mate hamphang asong atum aphan nangpachini pon asonte nelitum ta isi ning theji. Lalo. Nelimen Milika Kropi, Karbi Anglong Women Justice Forum, Maiphi. Nelitum ke Karbi Anglong Women Justice Forum, Nilip aro.